Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We are still at the first verse of 1 John chapter 3. Nous sommes encore et toujours au verset 1 de 1 Jean 3. And we talked about the importance of not losing the ability to look with wonder. Et nous avons parlé combien il est important de ne pas perdre la capacité de contempler avec émerveillement. What do we look at? Que considérons-nous? John says, look at the depth of the Father's marvelous love. Jean dit, regardez la profondeur de l'admirable amour du Père. When I read that, my thoughts immediately go to Ephesians chapter 3. Lorsque j'ai lu ceci, j'ai pensé tout de suite à Éphésiens 3. There the Apostle Paul tells us that it is very important to comprehend L'apôtre Paul nous dit ici qu'il est très important the depth, width, the height, and the length of the love of God. de saisir la profondeur, la largeur et la hauteur de l'amour divin. I personally believe Je crois personnellement that the love of the Father is so deep that throughout eternity we will keep discovering more about it. que l'amour du Père est si profond que nous le découvrirons de plus en plus dans l'éternité. Because His love is so incredibly amazing, it's hard for us to just comprehend how deep it is. Parce que son amour est si merveilleux et étonnant, il nous est difficile de saisir sa profondeur. But when I pick up what Paul said in Ephesians chapter 3, J'aimerais reprendre ce que Paul dit en Éphésiens 3. Paul said, to the extent that we experience, comprehend the love of God, is the extent we are filled with all the fullness of God. Il dit que dans la mesure où nous expérimentons et saisissons l'amour divin, dans la même mesure, nous serons aussi remplis de toute la plénitude divine. Religion has always told us we have to love God more. La religion nous dit que nous devons davantage aimer Dieu. But the Bible encourages us here, or commands us here, to look at the depth of the Father's marvelous love. Mais ici, la Bible nous encourage ou même nous ordonne de considérer la profondeur du merveilleux amour de Dieu, du Père. Remember, the guy who wrote that was the one who was always close to the heart of Jesus, experiencing his love. Pense que celui qui a écrit ceci était toujours très près du cœur de Jésus et il vivait son amour. My dear friend, I really want to encourage you. Mon cher ami, j'aimerais vraiment t'encourager. Do not let one day go by where you don't look with wonder at the depth of His marvelous love. Ne laisse passer aucun jour sans contempler avec étonnement la profondeur de l'amour divin. I know so many people who are emotionally so needy. Je connais tant de personnes qui sont émotionnellement nécessiteuses. And it always makes me really sad when I see how this affects their lives. Et cela me rend toujours très triste lorsque je vois comment cela influence leur vie. No matter how much attention they get, they're still never satisfied. Bien égal combien elles reçoivent d'attention, elles ne sont toujours pas satisfaites. There are people who live in this permanent dissatisfied statement. Il y a des gens qui vivent dans le mécontentement permanent. And can only be resolved as we continue to stare at the depth of the Father's marvelous love. Et ce problème ne peut se résoudre que si l'on considère la profondeur du merveilleux amour du Père céleste. People who are satisfied in the Father's love, Les personnes qui sont repues de l'amour du Père céleste they can handle rejection very easily. peuvent vivre facilement avec le rejet. But people who've never learned to satisfy their own hearts with the Father's love, Mais les personnes qui n'ont jamais appris à saturer leur cœur de l'amour du Père every little thing upsets them s'énervent pour un rien, because they're not at peace in their own heart. car elles ne sont pas en paix dans leur propre cœur. And now their heart is always going everywhere to try to find that love that they so desperately need. Alors leur cœur cherche à tout moment et partout l'amour dont elles ont urgemment besoin. God created us with a need to be loved. Of course He did. Dieu
nous a créés naturellement avec le besoin d'être aimés, But we must get that from the Father, not from anybody else. mais nous devons le recevoir du Père et pas de quelqu'un d'autre. And you get it by continuously just looking at Him and His deep love for you. Tu l'atteins en étant constamment absorbé par son amour profond. So the love of the Father is so deep, no matter how deep you dive into it, you will never come to the bottom. Alors l'amour du Père est si profond que tu n'atteindras jamais le fond, même en t'immergeant totalement dans cet amour. It's deeper than the deepest ocean. Il est plus profond que le plus profond océan. I like the English word marvelous, but it just has the part in it, I marvel at His deep love. J'aime le mot anglais merveilleux, émerveillant. Et cela implique que je m'émerveille de son profond amour. And John says that He has lavished it upon us. Et Jean dit, il l'a déversé sur nous. I think sometimes we are not even aware at what God did through Jesus for us. Je pense que parfois nous ne sommes même pas conscients de ce que Dieu a fait pour nous par Jésus-Christ. The Bible says that God showed His love towards us, that He let Christ die for us while we were still sinners. La Bible dit que Dieu nous a montré son amour du fait qu'il a laissé Christ mourir pour nous alors que nous étions encore des pécheurs. We were God's enemies and He gave His Son for us. Nous étions des ennemis de Dieu et il nous a donné son Fils. And that's the depth of the love of the Father for us. C'est le profond amour du Père envers nous. We have to continue to look at it and write images on our hearts about that. Nous devons constamment le considérer et peindre des images de son amour sur notre cœur. He has lavished it upon us through Jesus Christ. Il l'a déversé en nous par Jésus-Christ. Many of you have heard me talk about Isaiah chapter 53, verse 10. Beaucoup d'entre vous m'avez entendu parler d'Ésaïe 53, 10. It pleased the Lord to bruise him. Il plut à Dieu de le briser par la souffrance. The Father's love is so deep for you that He chose Jesus, His death, over your death. L'amour du Père envers toi est si profond qu'il a préféré la mort de Jésus à la tienne. Even though Jesus never did anything wrong and we did everything wrong. Quand bien même Jésus n'avait jamais commis quelque chose de faux et que nous avons tout fait faux. In reality, the cross should be enough for us. We shouldn't really ever need another proof of God's love. À vrai dire, la croix devrait nous suffire. Nous ne devrions jamais avoir besoin d'une autre preuve de son amour. How can we look at the cross, see what Jesus suffered, and then understand He did it for me and still doubt the Father's love? Comment pouvons-nous considérer la croix, ce que Jésus a souffert, et comprendre qu'il l'a fait pour nous, et pourtant encore douter de l'amour du Père? There is no deeper love than that. Il n'y a pas de plus profond amour que celui-ci. But we choose how much we receive in our own hearts. Mais nous décidons nous-mêmes combien nous en recevons dans notre cœur. I will talk to you again tomorrow. À demain!